E aña aki e evento cu ta conoci manera e Pelican Pier Party a expande den un festival di 2 dia, na unda cu diasabra, dia 9 di augustus, ta bay tin un concierto y diadomingo ta bay tin e fiesta di Pier aki na Pelican. Ultimo dia nan tin basta rumor di artista Capo, pero no ta sigur relaciona cu e evento y ki dia, pero awe nos a anuncia oficialmente cu e gran artista colombiano Capo ta confirma pa Aruba pa Bright Summer Festival dia 9 di augustus. Nos tambe tin Gion and Band tambe cu su show grandi di concierto y nos ta pendiente pa un artista mas di genero di reggae internacional cu nos lo anuncia pronto tambe, formando parti di anochi aki, Mystical Connection di Aruba, DJs y tambe nos tambe tin un area apart di musica electronico. DJs nan local y tambe internacional di genero di electronic, lo bay tin un stage apart, House of Friends stage, cu tambe ta henter anochi, cu mi por move pa diferente stage durante henter anochi. Nos tambe tin tres seccion pa loke ta entrada: nos tambe tin general, nos tambe tin standing y nos tambe tin mesa. Ya caba e ticket nan, dus standing y general, ta available riba pay.away y tambe riba website di Elite Empire, ta eliteempire.events. Otro siman lo saca ticket nan fisico tambe na Citgo locations y pa mesa tambe bo ta bay riba website di Elite Empire Events of bo ta bay riba website di Bright Summer Aruba y nan tambe tin tur informacion di evento y tambe e link pa mesa nan, cual por cierto nos tin bisa cu ya tin hopi mesa awor cumpra di hende cu conoce e producto di Summer Session y tambe naturalmente pensando cu ta Capo lo bay bin na evento aki, ya caba a bende basta mesa. Esaki no ta prome biaha cu nos ta partner di locual ta e Bright Summer Sessions, of el a extende y el a bira un festival, pues un multi-day experience. Den caso aki ta bira 2 dia di un experiencia inmersivo, manera cu a menciona caba. Amstel Bright cu Bright Summer, pues Pelican Pier e organisador hunto cu Elite Entertainment. E partnership di Amstel Bright cu Pelican Pier ya ta extende pa mas di 5 aña. Diadomingo, dia 10 di augustus, ta celebra 5 aña di Bright Summer, pues mi ta kere esaki tabata e momento perfecto pa extende esaki den un festival y brinda e pueblo di Aruba un experiencia riba un otro nivel cu nan no a experiencia prome.